Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Уе зӕр хорз, студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ахсджиаг ӕххуыс афӕдз райдианӕй 6800 сылгоймаджы спайда кодтой сывӕллоны райгуырды фӕдыл сертификаттӕй. Цавӕр ӕххуыс ма кӕны паддзахад мадӕлтӕн ӕмӕ сӕ ноггуырд сывӕллӕттӕн, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Хъармгӕнӕн сезонмӕ егъау цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц республикӕйы. Специалисттӕ кӕсынц кусӕнгӕрзтӕм ӕмӕ хызӕгты уавӕрмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ равдысты. Сослан уыди зӕрдӕхӕлар лӕппу. Уӕздан, йӕ мадмӕ фыдӕй куыд сахуыр кодтой, афтӕ адӕмимӕ цард. Зындгонд Андиаты Сосланы уӕлахизӕн кадгӕнгӕйӕ фӕндзай азы размӕ ирыстойнаг богал Монреаль сси Олимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзау ӕмӕ уӕд фыццаг олимпаг майдан сӕмбӕлд ирон зӕххыл. Афӕдзы райдианӕй 7000 сылгоймаджы бӕрц ӕмӕ 5000 ноггуырды райстой сывӕллоны райгуырды фӕдыл сертификаттӕ. Хӕрзхъӕды хуыз бакӕнынӕн социалон фонды республикон хайад Цӕгат Ирыстоны медицинон кусӕндӕттӕм арвыста 36 ӕмӕ 7 милуан сомы. Сертификат ӕххӕссы ӕнхъӕлцау сылгоймаджы ӕппӕт хӕрдзтыл, суанг сывӕллоны райгуырд ӕмӕ уый фӕстӕ мгъуыдыл дӕр. Уыимӕ сабийы фыццаг афӕдзы профилактикон ӕркастытӕ. Документ арӕзт цӕуы электронон хуызы дыууӕ боны мгъуыдмӕ сылгоймаг хыгъды йӕхи куы бафысса, уӕд ӕй райсӕн ма йӕ ис арӕндоны ӕмӕ сывӕллӕтты поликлиникӕйы. Документ снысан кӕнынӕн фидӕны ныййарӕджы хъӕуы паспорт, полис ӕмӕ СНИЛС. Ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдзысты паддзахадон лӕггӕдты порталы хи кабинеты. Сертификат состоит из трех талонов, каждый из Сертификат арӕзт у ӕртӕ талонӕй. Сылгоймаг медицинон кусӕндонмӕ куы бацӕуы, уӕд сӕ баххӕст кӕнынц. Афтӕмӕй 4000 сомы ӕрвыст ӕрцӕуы сылгоймӕгты консультацимӕ лӕггӕдты фӕдыл, 6000 сомы арӕндонмӕ, 2000 сомы та сывӕллӕтты поликлиникӕмӕ. Республикӕйы дарддӕр цӕттӕ кӕнынц хъармгӕнӕн сезонмӕ, ивынц доны хӕтӕлтӕ ӕмӕ бӕрӕг кӕнынц ифтонггӕрзтӕ. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг объекттӕй иуы куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц системӕ, зымӕгмӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Дзӕуджыхъӕуы хъармгӕнӕн 7 15 номыримӕ тӕвд дӕтты БАМ-ы фылдӕр хайӕн. Уый та у 250 хӕдзары онг, ӕмӕ ма ноджы скъолатӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг объекттӕ. Йӕ куыстӕй аразгӕ у горӕты мингай цӕрджытӕн сезон куыд ацӕудзӕн, уый. Уымӕ гӕсгӕ сӕйраг цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ кӕнынц развӕлгъау, цалынмӕ уазӕлттӕ нӕ райдыдтой. Подготовка к отопительному сезону. Хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕгӕнӕн у егъау куыст. Мах сбӕрӕг кӕнӕм ифтонгад, ивӕм хызӕгтӕ, кӕнӕм гидравликон фӕлварӕнтӕ, аиуварс кӕнӕм ӕппӕт къуылымпыдзинӕдтӕ. Сӕйраг нысан, цӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕм зымӕджы уа хъарм. Сӕрмагонд бӕстыхайы дарддӕр цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, бӕрӕг кӕнынц йӕ уавӕр, зымӕгон рӕстӕг системӕ скусын кӕныны размӕ ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт техникон фӕлварӕнтӕ. Мы находимся в котельной 7.15. Мах стӕм 7 15 сӕрмагонд бӕстыхайы. Ныр дӕн фыццаг хъармгӕнӕны ивӕм зӕронд электродтӕ. Иуӕй-иу бынӕтты сӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Ацы датчик та бӕрӕг кӕны, мидӕгӕй дзы арт ис ӕви нӕй. Куыст ӕрмӕст ацы объектты нӕ цӕуы, ӕдӕппӕтӕй сезонмӕ республикӕйы цӕттӕ кӕнынц 211 хъармгӕнӕны ӕмӕ 49 сӕйраг пункты. Специалисттӕ зӕрдӕ бавӕрдтой ӕппӕт мадзӕлттӕ уазӕлтты размӕ фӕуынӕй. Фӕлӕ системӕйы цӕттӕдзинад ӕрмӕст хъармгӕнӕнты куыстӕй аразгӕ нӕу. Ахсджиаг у, хӕдзӕртты цы хуызӕгтӕ и, уыдоны уавӕр дӕр. Сӕрмагондӕй сӕ фӕрцы тӕвд цӕуы фатертӕм. Во многих домах инженерные сети не обновлялись десятилетиями. Бирӕ хӕдзӕртты инженерон хызӕгтӕ дӕсгай азты нӕ ивтой. Зӕронд хӕтӕлтӕн сӕ бон у зымӕджы ма бафӕразой. Цыфӕнды састы тыххӕй дӕр хӕдзармӕ тӕвд нал цӕудзӕн. Ӕддаг хызӕгтӕ ӕмӕ хъармгӕнӕнтӕ цӕттӕ куы уой, уӕддӕр. Уый тыххӕй разамынддӕттӕг компанитӕ хъуамӕ афойнадыл фӕуой ӕппӕт куыстытӕ хӕдзӕртты хъармгӕнӕн системӕты. Сезоны райдайӕны размӕ сӕрмагонд инспекцийы домӕнтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг кӕны алы бирӕфатерон хӕдзар дӕр. Уый фӕстӕ радты цӕттӕгӕнӕны паспорт. Ацы аз специалисттӕ фӕнд кӕнынц хъармгӕнӕн хуызӕгты 6 километры баивын. Уый та фаронимӕ абаргӕйӕ у дыууӕ хатты фылдӕр. Ног хӕтӕлтӕ цӕмӕй ма сызгӕ уой, уый тыххӕй сӕ байсӕрстой сӕрмагонд буаргъӕдӕй. Уый фӕрцы фылдӕр кусдзысты, асӕттынӕй тӕссаг нал уыдзӕн. Сезонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты, фӕуыдзысты сӕ фӕззӕджы райдианмӕ. Саулаты Алана, Милдзыхты Амалия, Дзукъаты Маринӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цалдӕр къуырийы фӕстӕ Беслӕны райдайдзысты мысӕн мадзӕлттӕ. Бӕстӕйы ӕмӕ дунейы алы рӕттӕй адӕм ссӕудзысты зӕдты сахармӕ. 2004 азӕй террористон цауты амӕттӕгты ном ссарынмӕ, Ирыстоны цӕрджыты фарсмӕ балӕууынмӕ. Ныртӕккӕ та мемориалон комплексы цӕуы егъау цалцӕг, хъыджы бӕласы рацарӕзт фӕзуат нывылгӕнӕн куыстытӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Зӕдты сахары сабырдзинад рӕстӕгмӕ аивта арӕзтадон техникӕйы уынӕр. Ам дарддӕр цӕуынц аивгӕнӕн куыстытӕ. Специалисттӕ архайынц фӕзуат банывыл кӕныныл. Бындурон цалцӕджы сӕйраг нысантӕй иу хъуджы бӕласы рацарӕзт. Хӕстӕг рӕстӕг специалисттӕ райхалдзысты цыртдзӕвӕны быннаг хай ӕмӕ йӕ бындур. Уыцы-иу рӕстӕг куыстытӕ цӕуынц алфамбылайы фӕзуатыл. Аразджытӕ базилдзысты ингӕнты алыварс бынатмӕ, ныссадздзысты бӕлӕстӕ, сараздзысты донпырхгӕнӕн системӕ, баивдзысты рухсгӕнӕнтӕ. Ног кӕнынц фистӕгӕй цӕуджытӕн фӕндӕгтӕ, зилынц газонтӕм. На сегодняшний день специалистами подрядной организации Подрядон куыстуаты специалисттӕ сӕвӕрдтой асфальт хӕдтулгӕты уромӕн сӕрмагонд бынаты. 700 метрӕй фылдӕр сӕвӕрдтой бордюртӕ, ныртӕккӕ та цӕуынц брусчаткӕйӕн бындур аразыны куыстытӕ. Техникон цӕттӕдзинад у 50%. Куыстытӕ цӕуынц Цӕгат-Кавказаг федералон зылды райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты. Проект конд у ӕхсӕнадон организаци Беслӕны мадӕлты уӕнгты хъуыдытӕ хынцгӕйӕ. Ӕппӕт къӕпхӕнтӕ дӕр фӕуындвӕнд кӕнынц ацы аз. Кӕд ӕмӕ мысӕн мадзӕлттӕм рацарӕзт сӕххӕст кӕнын нӕ бантыса, уӕддӕр саударӕн вахтӕ ацӕудзӕн фӕткмӕ гӕсгӕ. Саулаты Алана, Косойты Кристинӕ, Дедегкаты Мӕирбег, Малиты Данил, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕндӕр темӕтӕм. Фермерты скъолайы фӕндзӕм сезон райдыдта Цӕгат Ирыстоны. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ахуырдзаутӕ дих кӕнынц дыууӕ къордыл: фермерон хӕдзарад саразын ӕмӕ кӕсаджы куыстгӕнӕг хӕдзарад. Проекты архайджытӕн бакӕсдзысты лекцитӕ ӕмӕ сараздзысты практикон ахуыртӕ Хӕххон паддзахадон аграрон университеты. Уыимӕ фембӕлдтытӕ эксперттимӕ, республикӕйы раззагдӕр куыстуӕтты разамонджытимӕ. Раздӕрау сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ проекты архайынц ӕнӕрадӕй. Ахуырадон курс у лӕвар ӕмӕ цӕуы дыууӕ мӕйы мӕрдӕг. Гӕххӕттытӕ бадӕттӕн ис фыццӕгӕм августӕй дӕсӕм сентябры онг. Ныридӕгӕн программӕ ацыдысты 110 адӕймаджы, уыдоны хыгъды сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ ӕртынӕй. Рауагъдонтӕй бирӕтӕ байгом кодтой хи хӕдзарӕдтӕ. Цы ногдзинӕдтӕ базыдтой, уыдоны руаджы сӕ хъуыдытӕ рауагътой царды, спайда кодтой паддзахадон ӕххуысӕй. Тропой нартов наследие предков проекты хӕст кӕнынӕн Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледж райсдзӕн грант 2 милуан сомы бӕрц. Фыццаг хатт Цӕгат Ирыстоны сараздзысты гом арвы бын этнографион фӕзуат. Алы объект дӕр суыдзӕн канд экспозицийы хай нӕ, фӕлӕ ма нӕ адӕмы истори, культурӕ ӕмӕ традицитимӕ традицитӕ базонӕн кӕм ис, ахӕм фӕзуат. Ахуыргӕнӕндоны сси ӕхсӕнад зонады конкурсы уӕлахиздзау. Фӕзуат уыдзӕн фӕсивӕдӕн культурон хӕзнаты тыххӕй ӕрмӕг базоныны бынат. Патриотон, монон ӕмӕ удварны хӕзнатӕ хъомыл кӕнын у абон республикӕйы ахуырады системӕйы ахсджиагдӕр нысан. Уӕлдай ма фӕнысан кӕнын фӕнды ныййарджыты архайд. Уыдон сты проекты модератортӕ ӕмӕ уый ӕххуыс у фӕлтӕрты хсӕн ахастдзинӕдтӕ ӕмӕ бинонты традицитӕ фидардӕр кӕнынӕн, фӕсивӕдӕн сӕ фыдӕлты истори уарзон кӕнынӕн. Арфӕ сын кӕнын сӕ уӕлахизы фӕдыл, мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй сӕ хъуыды сӕххӕст кӕнын сӕ къухы ӕнтыстджынӕй бафта. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Мӕскуыйы адӕмты хсӕн ахастдзинӕдты паддзахадон институты сӕрдыгон скъола. Абон фӕсивӕд ахуыр кодтой ирон ӕвзаджы бындур, мыртӕ раст дзурыны фӕтк. Хъуыдыйӕдтӕ куыд арӕзт сты, уыимӕ ма ныхас дӕр кодтой. Ацы зонындзинӕдтӕ студенттӕ райстой интерактивон урочы фӕлгӕты. Амыдта йӕ ирон филологийы факультеты декан Гуытъиаты Эльмира. Абон уыд проекты кӕронбӕттӕны бон. Ӕнӕхъӕн къуыри Мӕскуыйы адӕмты хсӕн ахастдзинӕдты паддзахадон институты минӕвӕрттӕ 52 адӕймагӕй уазӕгуаты уыдысты Цӕгат Ирыстоны. Зонгӕ кодтой республикӕйы культурӕ ӕмӕ историимӕ. Ахӕм мадзӕлтты руаджы бӕстӕйы регионты хсӕн парахат кӕнынц хӕлар ахастдзинӕдтӕ. Погружение в осетинский язык у нас проходит таким образом, что нам... Ирон ӕвзаг нын амонынц ахӕм хуызы ӕмӕ нӕ хъӕуы лекцийы фӕлгӕты дзырдтӕ хъуыды кӕнын. Нӕ институты ууыл ахуыр стӕм, тынг цымыдисаг нын у, уымӕн ӕмӕ нӕ бирӕтӕ нӕ ахуыр кӕнынц ирайнаг ӕвзӕгтӕ. Цӕгат Ирыстоны кусын райдыдта зынгсирвӕзтон фӕлварӕн лаборатори. Специалисттӕ дзы иртасынц ӕнӕнхъӕлӕджы цауты аххосӕгтӕ. Пайда кӕнынц сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй. Алкӕмӕн сӕ йӕхи нысан, зӕгъӕм, спектрофлюро флюориметр ссары бензины кӕнӕ ӕндӕр ӕнцонтӕй чи судзы, ахӕм тӕнгъӕды фӕдтӕ. Иртӕстытӕ скӕныны тыххӕй лабораторийӕ эксперттӕм арвитынц сӕрмагонд хуызӕгтӕ. Уыдон сӕ химион баргъӕдтимӕ схӕццӕ кӕнынц. Тӕнгъӕд гарзы ныккӕнынц 5 минуты фӕстӕ экраныл фӕзыны график бӕлвырдӕй равдисы артаджы хуыз, зӕгъӕм, бензин кӕнӕ фӕтӕген, стӕй йӕ сыгъды процент. Иннӕ гарз радиан бӕрӕг кӕны зынгсирвӕзты аххосаг. Ӕвдисы, зӕгъӕм, телтӕ кӕрӕдзийыл андзӕвыдысты ӕви хуымӕтӕджы стӕвд сты, уый. По статистике, на территории Республики Северная Осетия, Алания... Статистикӕмӕ гӕсгӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстоны зынгсирвӕзтыты аххосӕгтӕ арӕхдӕр вӕййынц электрон телтӕ куы ссудзынц, уазӕлтты рӕстӕг пецтӕй кӕй фӕтӕвд кӕнынц агъуыст, ӕртыккаг та барӕй зынгсирвӕзт куы саразынц. Арӕхдӕр баст сты машинӕтӕ ӕмӕ цӕрӕн хӕдзӕрттимӕ. Этнофестиваль Роны фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн аразынц алыхуызон дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Архайджытӕн радзырдтой Кавказы адӕмты уырнынад ӕмӕ культурӕ ӕнусты дӕргъы цы орнаментты ӕмбӕхст цӕуы, уыдоны сусӕгдзинӕдты тыххӕй. Ӕлыгӕй куыстгӕнджытӕ равдыстой хи къухтӕй цавӕр мигӕнӕнтӕ скӕнӕн ис, уый. Ноджы ма рагон цыллӕхыз куыд быйгӕ у, уый дӕр мадзал арӕзт цӕуы Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон сфӕлдыстад ӕмӕ ӕрмдӕсныйады ассоциацийы хъӕппӕрисӕй. Мӕнӕ ацы быд хуыйны цыллӕхуыз. Цыллӕхуыз. Кӕй кодтой нӕ мады мады мадтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй ма фесӕфа, уый тыххӕй хъуамӕ мах йӕ дарддӕр кӕнӕм. Ӕмӕ бузныг зӕгъын мӕнӕ Ирина Валерьевнӕйӕн, кӕй нӕ ахуыр кӕны, йӕ рӕстӕг кӕй не вгъау кӕны ӕмӕ ахӕм адӕм кӕй ис, стыр бузныг ын уӕд мӕ цӕрӕнбон бирӕ. Фӕндзай азы размӕ 35 июлы Андиаты Сослан Канадӕйы горӕт Монреалы дыууын фыццӕгӕм Олимпаг хъӕзтыты уӕззау уӕзы хӕцгӕйӕ фӕуӕлахиз фондз ныхмӕлӕууӕгыл ӕмӕ рамбылдта сызгъӕрин майдан. Уый уыд Ирыстоны богӕлтты Олимпаг хъӕзтыты фыццаг уӕлахиз, спорты ӕппӕты кадджындӕр ӕмӕ бӕллиццагдӕр ӕнтыстдзинад. Чемпионы цардвӕндагыл афӕлгӕст ме мкусджыты ӕрмӕджы. Хъӕбысхӕсты дунейы йӕ хонынц ирон Юрий Гагарин, Андиаты Сослан фӕндзай азы размӕ Олимпаг бӕрзӕндтӕм цы фӕндаг акъӕртт кодта, ууыл ацыдысты 15 ирыстойнаг богалы ӕмӕ сын бантыст дыууын сызгъӕрин майданы рамбулын. Это первая медаль, она сравнима, наверное, с первым полетом Юрия Гагарина в космос, да, потому что Суслан Петрович открыл дорогу для многих поколений наших будущих чемпионов. Да, и у нас нет такого олимпийского цикла, чтобы в Осетию не приехала золотая олимпийская медаль. Йӕ иттӕг хорз техникӕ, зондджын тактикӕ ӕмӕ бӕрзонд фӕразондзинад дисы бафтыдтой ӕппӕт спортивон дунейы. Йӕ фыццаг олимпаг хъӕзтытӕм Монреальмӕ ацыд куыд уӕлахизмӕ сӕйраг кандидат. Уыд дунейы дыууӕ хатты чемпион. Сослан ныфсджынӕй фӕуӕлахиз ӕппӕт ныхмӕлӕуджытыл дӕр, ӕнцонӕй рамбылдта фыццаг фембӕлдтытӕ, сӕйраг тохтӕ ӕмӕ кӕронбӕттӕны фӕуӕлахиз дыууын дыууӕ фараст хыгъдимӕ. Уый уыд Ирыстоны спортсменты Олимпаг хъӕзтыты фыццаг уӕлахиз. Сослан уыди зӕрдӕхӕлар лӕппу. Уӕздан, йӕ мадмӕ фыдӕй куыд сахуыр кодтой, афтӕ адӕмимӕ царди. Хӕларӕй, дзӕбӕхӕй никӕй никӕй бахъыгдардта уӕлдай ныхасӕй, никӕй бафхӕрдта, афтӕ йӕ зӕрдӕ хӕлар уыди. Олимпиадӕйы сызгъӕринмӕ фӕндаг райдыдта ам чысыл спортивон залы. Андиаты Сослан ардӕм йе рдхорд Ходы Хсарбегимӕ цыд тренировкӕтӕм. Дыууӕйӕ дӕр зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуккӕгтӕ сты. Цӕрӕнбонты хӕларӕй фӕцардысты Хсарбегӕй хоны, ӕдзухдӕр цымыдисаг кӕимӕ уыд, ахӕм ӕмбал. Сослан музыкӕ ӕмӕ чингуытӕ бирӕ уарзта. Бирӕ лӕппутӕ цыди ардӕм алы хъӕутӕй. Уӕртӕ Сунжӕ, Ногирӕй, Ирыхъӕуӕй, алырдыгӕй дӕр-иу нӕ тренер Аслӕнбег Дзгойты уымӕ цыдысты тынг бирӕ фӕсивӕд. Ӕмӕ сӕ Сослан се ппӕтимӕ дӕр хӕлар уыди ӕмӕ царды бонты афтӕ алкӕимӕ дӕр бирӕ ӕрдхӕрдтӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ уыди. Куыд гыццылӕй, афтӕ зӕронды бонты. Фӕлӕ гауызы ӕдде Андиаты номдзыд ӕмӕ тызмӕг Сослан уыд бынтон ӕндӕр адӕймаг. Йӕ кӕстӕр фырт Георги мысы, йӕ фыд тынг хӕларзӕрдӕ кӕй уыд, уый. Сывӕллӕттӕ куыд дзырдтой, афтӕмӕй сын сӕйраг хӕзна уыд йӕ хорз удыхъӕд, спортивон майдантӕ нӕ фӕлӕ. Йӕ уынаффӕтӕ зондджын, кӕддӕриддӕр сын ӕххуыс кодта. Всю жизнь говорил, что я для тебя в первую очередь друг, брат, а потом уже сын. Ӕдзухдӕр-иу мын афтӕ дзырдта, ӕз дӕуӕн фыццаг хӕлар ӕмӕ ӕфсымӕр дӕн, уый фӕстӕ та фыд. Уымӕ гӕсгӕ йӕм кӕддӕриддӕр мӕ бон уыд цыфӕнды уынаффӕмӕ дӕр бацӕуын. Рагацау-иу хъуыды кодтон, цы дзуапп фехъусдзынӕн, ууыл. Фӕлӕ мын уый бынтон ӕндӕр ныхӕстӕ кодта. Ӕмӕ-иу фӕстагмӕ хъуыддаг рауад, мӕ фыд развӕлгъау куыд дзырдта, раст афтӕ. Стыр бузныг дзы дӕн йе ппӕт царды уынаффӕтӕй дӕр. Фыццаг мӕ радта кафынмӕ, футбол ӕмӕ гимнастикӕмӕ, ӕмӕ ӕрмӕст уый фӕстӕ хъӕбысхӕстмӕ. Фыццаг кафджытӕ футбол ӕмӕ гимнастикӕ, хъӕбысхӕст та уый фӕстӕ Сослан йӕ фыртӕн бар лӕвӕрдта спорты кӕцыфӕнды хуыз равзарынӕн дӕр. Георги куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фыд цыфӕнды хъуыддаджы дӕр йӕ фарс рахӕцыдаид. Ныр йӕхи сывӕллӕтты дӕр афтӕ хъомыл кӕны. Когда тебе все говорят, что у тебя отец там Гыццылӕй мын иууылдӕр афтӕ куы дзырдтой, мӕ фыд дыууӕ хатты олимпаг чемпион у, зӕгъгӕ, уӕд ӕй не мбӕрстон. Ӕз ӕрмӕстдӕр хъуыды кодтон, о, чемпион у. Фӕлӕ куы схъомыл дӕн, ӕрмӕст уӕд бамбӕрстон, олимпаг чемпион уӕвын куыд зын ӕмӕ ахсджиаг у, уый. Спорты нӕ басӕтгӕ царды хӕларзӕрдӕ ӕмӕ хӕдӕфсарм, ахӕмӕй бахъуыды кодтой Андиаты Сосланы, йӕ кад ӕмӕ уӕлахизтӕ фӕлтӕртӕн дӕнцӕг. Дзӕцъойты Фатимӕ, Санаты Давид, Лаура Марышева, Малиты Данил, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ эфиры бартӕ дӕттын ме мкусӕг Гуыбаты Людӕйӕн. Хӕрзизӕр хорз хабӕрттӕ хъусут.